hojas de mi selva son amarillas, verdes rosadas. ¡Qué hojas tan lindas, querida niña! ¿Quieres que te haga un nido de aquellas hojas? Las hojas de mi selva son amarillas, verdes rosadas. ¡Qué hojas tan lindas, querida niña! ¿Quieres que te haga un nido de aquellas hojas? Selva penetran del sol los rayos, mariposas azules pasan volando sobre sus alas, llevan siempre el rocío de las mañanas. Angostos caminos de tierra y hojas, pasan negras hormigas, unas tras otras, para sus casas, llevan verdes hojitas en sus espaldas. Altivos monarcas en sus palacios con diamantes adornan sus lindos cuadros. Niña, sé libre, busca siempre la choza del más humilde. Las hojas de mi selva son amarillas y verdes y rosadas. ¡Qué hojas tan lindas, querida esposa! ¿Quieres que te haga un lecho de aquellas hojas? De bejucos y musgos y batatillas formaremos la cuna de nuestra Emilia. Cunita humilde, remecida a dos manos al aire libre. De palmera en palmera las mirlas cantan, los arroyos murmuran entre las gramas. Dulce hija mía, duerme siempre al concierto de aguas y mirlas. Epifanio Mejía. Este es un sentido homenaje a nuestro poeta antioqueño, nacido en Yarumal por el año de 1838, quien murió en el año de 1913. A los 100 años de su muerte celebramos su vida dejada en cada uno de los versos de su poesía. La canción que escuchábamos, Las hojas de mi selva, tiene la letra de Epifanio Mejía y la música del maestro Manuel Ruiz Blumen. Las hojas de mi selva. En nuestras manos un libro que se llama Prosas del Indio Uribe, compiladas por Benigno A. Gutiérrez, Tipografía Industrial Medellín, año de 1939. Juan de Dios Uribe. No podemos dejar de leer las palabras de don Tomás Carrasquilla a Juan de Dios Uribe. El indio, de pie para cantarla, que es la patria. Este hombre, yo no sé qué será este hombre, espíritu celeste o satánico. Es lo cierto que a mí me fascina y me embruja. No será un genio tal vez, ni un pensador, pero en eso de revelarse por medio de la forma, se me antoja que nadie le supera en nuestra lengua. Nadie.
En la evolución contemporánea del castellano, ninguno puede comparársele como estilista ni en las Américas ni en la península. Picón, el aristócrata, Emilia, la gallarda, Ricardo León, el de las músicas, Becker, el divino, se me hacen pálidos junto a este Petronio del prosal. Alguien le ha comparado a Montalvo, poniéndole abajo de este autor: «Oh santa libertad del opinar, no existieras y fuera a la pira quien tal afirma». Montalvo, el de los perendengues rebuscados, el de los muestrarios gramaticales, el acervantado que pierde su personalidad superior a Juancho Uribe. La prosa del indio es única y soberana en los dominios de la lengua hispánica. Su corte, su estructura, toda su numen, aquel casticismo hipócrita, aquella limpidez helénica, aquel matizar suyo, aquella variedad en la unidad son un secreto que solo el indio poseyó. Amoldar la palabra y el tono de la idea con filosofía y hermosura no es tan factible por más recursos gramaticales que se tengan. Las ideas pueden afluir como un torrente, pero al darles la forma adecuada, la forma verdadera, el torrente se convierte en gotas. En este sentido, toda lengua es deficiente, pero a una percepción tan luminosa como la de Uribe Restrepo, a un acopio ideológico tan bien metodizado y a un pensar tan seguro y tan pujante, no le ponen trabas las dificultades de expresión. Tal como el pensamiento formula, tal se produce. Y tanto que sus escritos más concienzudos fueron dictados a los cajistas. Desde los misterios profundos de ese cerebro salía la idea en arreos bélicos como la de la cabeza de Jove, la deidad soberana de la sabiduría. Este hombre que así labora hizo de Epifanio uno de los análisis más certeros y originales que en las letras españolas se hayan conocido. Establece en él uno como paralelo entre Gregorio y Epifanio. Por eso he dicho que estos tres hombres, Epifanio, Gregorio y Juancho, están ligados en un haz de gloria. Ya los tres han vuelto a reunirse en el Alcázar de la Muerte. Allí irradian en su transfiguración. Nosotros, los pobrecitos de la mancha de tinta, ya podemos evocar esos espíritus de luz. Para sus tumbas, flores. Para su memoria, veneración sempiterna. Tomás Carrasquilla. Comenzamos, pues, la lectura donde Juan de Dios Uribe nos va a dar una imagen de Epifanio Mejía única, así, tomada directamente de haber conocido al poeta. Epifanio Mejía, dedicado a una mujer querida. Ya he separado de mi adoración de niño por Epifanio Mejía lo que ella tiene de justo para hacerla más ardiente y lo que era irreflexivo culto parroquial, no para olvidarlo, que siempre son gratos los recuerdos candorosos, sino para que no pese en mis juicios. La vida de Epifanio contribuye mucho a recoger el mejor número de las simpatías y para los antioqueños tiene cierta rústica entonación, una originalidad tan espontánea que nos hace recordar las costumbres de nuestros pueblos, las montañas nativas, el lenguaje propio de nuestras gentes, y asocia su poesía en la memoria la agradable rima con cosas e ideas que nos son familiares y gustamos de oír repetidas en verso. Lo primero que me hizo saludar con alborozo a este poeta de la ternura es la más rica de sus joyas que oí en la infancia. Curioso, asistí a una serenata de esas que llenan las calles de un pequeño pueblo con sus ecos apasionados
o rumorosos, en que las guitarras, los tiples, las bandolas y los cantores despiertan a las vecindades. Habían cantado a la ventana de la mujer obsequiada 100 canciones, unas hermosas, otras sin sentido y algunas detestables. Cuando el dueño de la serenata, que así se llama el galán que la dedica, dijo a uno de los cantores: ahora cante usted la tórtola y que lo acompañe Pedro en la guitarra. A poco se llenó la noche con el canto más triste de cuantos había oído hasta entonces. Era una historia completa de una pareja de torcaces desgraciadas, escrita con sencillez pasmosa, al mismo tiempo que fuerte por el colorido y dramática por el movimiento. La música que le servía de alas para dilatarse en el espacio no tendría todas las reglas de la composición clásica, pero no le faltaba ninguno de los tonos que cautivan, deleitan y enternecen. La voz del cantor se alzaba sola como un lamento y la guitarra, por lo bajo, en sus acordes que hablan en secreto, servía como de puente mágico a la canción para ir a todas partes. Se repitió la tórtola muchas veces y al cabo la aprendí de memoria. Después de oír esta composición, que es una miniatura de alto precio, leí en un periódico de Antioquia, redactado en Manizales, unos versos al Ruiz primorosos. Yo conozco este nevado, que se yergue hasta el horizonte a un lado de Santa Isabel, sobre praderas extensas y lomas verdes, casi siempre arropado por la bruma. Epifanio jamás había ido a Manizales y adivinó, sin embargo, el cuadro y le dio vigor de un modo naturalísimo. Escuchemos 6 versos del poema El Ruiz. Entre cordilleras verdes se alza cordillera blanca, el sol la riega con oro, la luna con oro y plata. Los viajeros antioqueños me dicen que el Ruiz se llama. El toque era verdadero y maestro. Estaba, además, tan al alcance de una comprensión elemental que me cautivó. Y desde entonces formé el propósito de recoger en un libro todos los versos de Epifanio Mejía. Días y noches enteros los pasé sobre las colecciones de periódicos de Antioquia y de Bogotá, buscando el nombre de Emilio con que él acostumbró firmar sus versos y su escasa prosa. Fruto de ese trabajo, de mis primeros años, es este volumen, escrito con letra desigual, anotado sin orden, que contiene casi todos los versos del sencillo poeta. Te los regalo y me lo agradecerás como un presente gratísimo a tu gusto literario y a tu sentimiento delicado y exquisito de mujer. Cuando en 1877, enrolado en el ejército liberal, entré a Medellín, un amigo que había ido a encontrarme me tomó las riendas del caballo al pasar por el frente de un almacén de mercancías. ¿Qué quiere decir esto?, pregunté a mi compañero. ¿No deseabas conocer a Epifanio Mejía?, me respondió. Pues míralo, es ese que silba y que está recostado en aquel taburete. Me señalaba un hombre alto y grueso, vestido como los comerciantes de Medellín, de barba espesa, amarilla de oro, ojos muy dulces y frente ancha y en relieve.
sin advertirse de nosotros, continuó silbando una tonada triste y distraída. Ya había estado loco. La locura y el modo antioqueño, tan marcado en sus composiciones, mantienen la popularidad de Epifanio. Bien entendido que fuera de estas circunstancias tiene también su fama una innegable justicia, porque después de Gutiérrez González, en el mismo derrotero, nadie en Antioquia le es superior. En 1863 escribió Epifanio una poesía titulada Historia de una tarde, en el álbum de la señorita Dolores. Cantaba allí, como buen católico, la expulsión de las monjas del Carmen. Entre ellas cito esta estrofa: sí, les robaron su piedad, su calma, las arrancaron de su virgen lecho. Ya no contentos con robar su dicha, hasta su tumba les robaron luego. En Epifanio Mejía no hay que buscar otra cosa que sencillez y una disposición natural para descubrir los detalles de las cosas, fijarlos con propiedad y hacer pequeños cuadros esmerados. Sorprende la poesía en la naturaleza como diestro en sus secretos, pues es hijo de las montañas. No conoce sino su circuito, y si quisiera ir muy lejos, su viaje sería desairado. Las pasiones humanas que estallan, los problemas sociales, la filosofía, el escenario de la historia, si los ha entrevisto, es de un modo vago y no lo recuerda. Es muy poco lo que sabe, como por propia experiencia, y a eso se atiene. Capaz de seguir los giros de un pececillo en el cristal de las aguas. Capaz de seguir los giros de un pececillo en el cristal de las aguas. De comprender los secretos de los nidos, el trabajo de las hormigas, la vida de las mariposas. Propia su mirada para distinguir el juego de colores de las hojas, los matices de las flores, los caprichos de las nubes pasajeras. No sería capaz de uno de esos golpes de vista dilatados y profundos, ni de empinarse sobre lo que le rodea para aventurar una palabra en lo desconocido. Carece de audacia y pues no la tiene, no la finge, lo que manifiesta su costumbre de ser poeta sincero. Cuando entrega al público una de sus miniaturas tan bien dispuestas, de tonos distribuidos con tanta facilidad, limpios y frescos, lleva un sello especial que no permite que la confundan en Antioquia con otras. Recuerdo la tórtola. Quiero copiar ahora La muerte del novillo, que son dos poesías geniales. Ya prisionero y maniatado y triste, atado al poste, quejumbroso brama, el más hermoso de la fértil vega, blanco novillo de tendidas astas. Es inútil buscar metafísicas o enseñanzas en los versos de Epifanio. Él no sabe de eso. No alardea de moral, pero es pudibundo. Si no fuera una barbaridad hacer disquisiciones filosóficas tratándose de sus versos, diríamos que a pesar de su estoicismo, adora a la naturaleza como un panteísta. Él no la abarca toda, le sería imposible hasta ensayarlo, pero tiene en ella sus altares predilectos. Donde hay un nido, un árbol, una flor, una hoja, un insecto, vedlo acercarse con solicitud y cantar. En general, sus composiciones son
melancólicas, los asuntos de sus rimas tristes. Sin embargo, no llora, no es aficionado a la desesperación por escuela. A él la tristeza dulce y reposada le es genial y se descubre hasta en su fisonomía. Ha dicho: los cantos de la tristeza son cantos que no se estudian. Los cantos de la tristeza son cantos que no se estudian. El amor no lo enardece. Se diría de temperamento linfático. Ama a su esposa y a sus hijas. Derrama sobre ellas notas musicales como sobre su nido y su hembra el pájaro cantor desde la rama vecina. A su compañera le dice al oído bellas palabras. A Anita: es la mañana luz de ventura, el mediodía fuego de amor, la tarde ocaso de la ternura, la noche luto del corazón. Fue tu sonrisa la aurora mía, fue tu mirada mi ardiente sol. No tenga tarde nuestra alegría, no tenga noche nuestra pasión. Pasó la aurora con su fragancia, el mediodía con su esplendor, llega la tarde con su tristeza, la fría noche con su crespón. No pases nunca, sonrisa mía, no pases nunca, fuego de amor. Tarde, no llegues con tu agonía, noche, no enlutes tanta ilusión. Poeta antioqueño, sumamente antioqueño, ha escrito un canto para los hijos de las montañas donde se mezclan escenas de las sierras y a las notas marciales del vivac. Se canta en tono agudo que va esparciendo a medida que avanza. Nací sobre una montaña. Mi dulce madre me cuenta que el sol alumbró mi cuna sobre una pelada sierra. Nací libre, como el viento de las selvas antioqueñas, como el cóndor de los Andes, que de monte en monte vuela. Pichón de águila que nace en el pico de una peña, siempre le gustan las cumbres donde los vientos refrescan. Amo al sol porque anda libre sobre la azulada esfera, y al huracán porque silba con libertad en las selvas. Poeta antioqueño, demasiado antioqueño. Para Epifanio la patria es Antioquia. No quiere otra cosa y se limita en los linderos de su tierra. Es un poeta apegado al suelo que trabaja, satisfecho de los suyos, congraciado con las costumbres que lo rodean. Antioquia tiene un modo de ser singular. Su raza triunfa en las otras de Colombia en robustez y fecundidad. Sus hábitos de trabajo están más arraigados y los estados circunvecinos no sostienen la competencia con el brazo y la industria de los antioqueños. Hay un medio científico muy avanzado y gustos literarios que le son peculiares a ese pueblo. Tiene cancioneros que alegran las villas con sus improvisaciones y poetas como Epifanio que se ponen al alcance de las gentes por la clase de impresiones que reciben y la manera especial de darles forma. Se dice que Antioquia posee una literatura y si no es cierto del todo, por lo menos se acerca esta expresión a la verdad. Hay un tálamo de rosas, conversadoras y bellas, que suave su serenata, parecen vírgenes solas, un ramillete de estrellas, junto a tu reja de plata. Hay un tálamo de rosas,
conversadoras y bellas, que suave su serenata, parece vírgenes solas, un ramillete de estrellas, junto a tu reja de plata. De noche rezan calladas la oración de los rosales, como alondras en sus nidos, mientras la luna derrama músicas y madrigales sobre los prados dormidos. Un beso tras otro beso quiero darle a mi serrana, me enamoran sus agravios, hay un tálamo de rosas, abre por Dios la ventana, que traigo el alma en los labios. Juntos en una vida, los brazos entrelazados, es la queja arrulladora, dos corazones perdidos que vagan enamorados mientras que llega la aurora. Hay un tálamo de rosas, abre por Dios la ventana, que traigo el alma en los labios. Homenaje al poeta Epifanio Mejía Quijano, aquí leyendo las prosas de Juan de Dios Uribe, El Indio Uribe, compiladas por Benigno Gutiérrez en la Tipografía Industrial Medellín, año de 1939. Gregorio y Epifanio. Ayer fui a visitar la tumba de Gregorio Gutiérrez González al cementerio viejo. Cuando uno ha leído las poesías de Gregorio 1000 veces, como yo, y ha meditado en cada línea y se ha embebido, por así decirlo, en el espíritu del poeta, no debía sentir una impresión de extraño dolor al visitar su tumba, porque en cada uno de sus versos está el pensamiento de la muerte y, sobre todo, vaga, melancólica y pertinaz, la sombra del sepulcro. El genio busca siempre lo desconocido, y esto podría explicar esa idea fija de morir en Gregorio, si antes accidentes de la vida y su profunda fe religiosa no lo hicieran completamente. Pensaba, mientras hacía el camino del Panteón en las peripecias de la vida del Dulce Bardo. Yo conocía la casita blanca que aparece como un jirón de nube de verano en la montaña. Allí había pasado Gregorio los primeros años felices, sin inquietarse por el porvenir, en el descuido tranquilo del hijo de campo. Allí, a la sombra de esos verdes bosques, correr los años de mi infancia vi, los poblé de ilusiones cuando joven, y cerca de ellos aspiré a morir. De la casa paterna de Aures al cementerio de Medellín, cuánto había sufrido ese corazón lleno de ternura. El amor, la gloria, la familia, la patria, todo lo había preocupado. Y las pasiones, levadura de las grandes almas, lo habían sacudido con terrible violencia. Un amigo me guiaba en esta peregrinación triste y llena de interés. Cuando llegamos al cementerio eran las 6 de la tarde. El sepulturero nos abrió la ancha puerta y nosotros penetramos mudos al solitario recinto. Yo buscaba ansioso, con los ojos, el sepulcro del poeta.
Creía encontrarlo en un lugar silencioso y retirado, bajo tupidas batatillas y a la sombra de erguidas plantas de maíz. Sin darme cuenta, había caminado mucho por entre humildes cruces y soberbias tumbas cuando mi amigo me dijo: aquí es, aquí es. Él extendió la mano y en esa dirección leí, entrelazadas a una lira, estas letras: G, G, G. En la tumba de Gregorio, una humilde bóveda común. Allí ni una corona ni una flor. Apenas si un poeta desgraciado como él, Guillermo Pereira Gamba, puesta una rodilla en tierra y con los ojos arrasados en lágrimas, escribió en ella este epitafio que la intemperie casi ha borrado: luz de mi patria, bate sin segundo. Aquí Gregorio el inmortal reposa. Paz y descanso, bríndale esta losa. Palmas el cielo, admiración el mundo. Oye, bajo la ruina de mis pasiones, en el fondo de esta alma que ya no alegra, entre polvo de sueños y de ilusiones, brotan entumecidas mis flores negras. Son el recuerdo de aquellas horas en que presa en mis brazos adormecía, mientras yo suspiraba por las auroras de tus ojos, auroras que no eran mías. Ellas son mis gemidos, capullos hechos, los intensos dolores que en mis entrañas sepultan sus raíces cual los hechos en las húmedas grietas de las montañas. Guarda pues este triste y débil manojo que te ofrezco de aquellas flores sombrías. Guárdalo y nada temas, que son despojos del jardín de mis ondas. Homenaje al poeta Epifanio Mejía. Su vida se encierra entre las fechas 1838 y 1913. Nos estamos aquí ayudando de las prosas del indio Uribe, de sus palabras, cuando conoció al poeta. En días pasados conocí a Epifanio Mejía, a quien usted y yo hemos admirado juntos tantas veces. Está en el asilo de locos
Es de fisonomía dulce e inteligente. Larga barba rubia, ojos grandes, frente ancha y levantada. Cuando lo vi, estaba sentado sobre una piedra tosca bajo un coposo jazmín. Yo me llegué a él sin que lo notara y oí que silbaba algo muy triste y desordenado. Cuando me descubrió, se vino hacia mí y mirándome fijamente me preguntó: ¿Quién es usted? Soy un amigo de sus versos, le respondí. Versos, versos, murmuró por lo bajo. ¿Y usted la conoce?, me preguntó de nuevo. Sí, le contesté al acaso. Ah, es bella, linda, yo quiero verla. Luego se retiró cantando a media voz algo que yo no entendí. El que lo cuida me dijo que de continuo recitaba esta seguidilla de una composición a sus amigos. Serenas son mis tardes con arreboles, cargadas de silencio pasan mis noches, y mis mañanas bulliciosas y alegres llegan a casa, y mis mañanas bulliciosas y alegres llegan a casa. Pobre loco, y son sus tardes tristes y sus noches abrumadoras, y no tiene mañana su alma. Nadie sabe con seguridad la causa de la locura de Epifanio, aunque todos la explican de diversa manera. La que corre como más válida es un cuento a manera de historia de aparecidos. Epifanio vivía en una montaña a alguna distancia de Yarumal. Allí tenía un campo llamado Caunce. Es este lugar pintoresco con pequeños valles, altas montañas y selvas centenarias y ceibas centenarias. Gustaba Epifanio de bajar por la tarde cuando el sol se ponía a la orilla de un río que por entre peñascos viene desde la cumbre del cerro. Allí, al pie de un 7 cueros florecido, sentado sobre las hojas secas, leía la Biblia o dejaba vagar la mirada sobre las espumas que se perdían en la corriente. Cuando la noche venía, él cerraba el libro misterioso y con las manos en las mejillas y los ojos apenas abiertos, permanecía largas horas callado, como atento al menor ruido de la floresta y de las aguas. Luego subía a una pequeña eminencia donde estaba su casita y allí trasladaba al papel las inspiraciones de la soledad. Una vez era la historia de una tórtola, otra la muerte del novillo, otra las hojas de mi selva, ya un canto bíblico como la paloma del arca, ya una escena del poema a Amelia. Pero siempre alguna cosa nueva traía esa pitonisa de las montañas. Una noche llegó más tarde que las otras y todo tembloroso y sobresaltado. La familia le hizo 1000 preguntas y a ninguna quiso responder, y a la siguiente se demoró aún más. Y así fue aumentando por horas hasta que ya no regresaba sino a la medianoche. Como un espíritu del amanecer cruzaba la vega y las colinas desiertas. Un día, uno de los miembros de su familia lo siguió al lugar acostumbrado. Epifanio estaba silencioso. Así pasaron muchas horas. Cuando la sombra era completa, llegó a la orilla del río, en donde se formaba un pequeño remanso, y jugando con las espumas, como con rizos de su amada, les dirigía tiernas palabras de amor a las ondas. Comprendieron entonces que estaba loco y lo trajeron al asilo de Medellín. Los campesinos que lo aman mucho dicen que una sirena lo hechizó en el río Caunce.
las hojas se quejan como almas enfermas de pena y de frío. Las flores se mueren, las aves se alejan y yo estoy tan triste, Dios mío. Ya torna el invierno, el viento del campo murmura muy quedo, parece que llora, parece que reza por algo que ha muerto, por algo que aviva mi eterna tristeza. Ya torna el invierno. Sendales de brumas, derramando viene con ansia cobarde, collares de perlas, de coral y espuma. Rocío es el llanto que vierte la tarde. La tarde se aleja, la noche descorre su negra cortina de un cielo sombrío. El ángelus vibra lloroso en la torre y yo estoy tan triste, Dios mío. Vamos a leer algunos de los poemas de Epifanio Mejía. Este se titula A mi hermana y está dedicado a Ercilia Mejía, quien viajó hacia 1855 cuando el poeta iba a cumplir sus 17 años. Viajó a Medellín con él buscaban trabajar y ayudar a sus padres en Yarumal, y el tío tenía un almacén en Medellín. Así ayudarían al sostenimiento de la familia. A mi hermana Ercilia. Mi dulce hermana, mi querido arcángel, faro brillante de mi noche oscura, modesto rayo de inocencia pura, mi amor, mi corazón. Escucha el canto que por ti levantan mi alma, mi voz, mi desacorde lira. Lánguido aún, si el corazón suspira, suspiros son de amor. Sí, yo te amo como amarse pueden glorias, grandeza, vida, padres, mundo, con ese amor frenético y profundo, con un inmenso amor. Solos vagamos del destino al soplo, por el desierto de la triste vida. Tú, la barquilla entre una mar perdida, seré tu fiel timón. Tú, para mí, la cándida azucena, nacida en el jardín de mi esperanza, la estrella que ilumina en lontananza mi senda de dolor. Lejos estamos de los tiernos padres, que la existencia a ti y a mí nos dieron, que nuestra bella cuna remecieron de la quietud al son. Lejos también están nuestros hermanos, esos tiernos hermanos tan queridos, sus llantos, nuestros llantos y suspiros, hermanos todos son. Y empero, a seres que nos son tan caros, los cubre ausencia con su pardo velo. Siquiera de los vientos en el vuelo, démosles un adiós. Y si llegaré de la muerte el golpe a dividir tu vida de mi vida, una tumba te doy, Virgen querida, te doy mi corazón. Si no eres tú,
Si el grito del destino anúnciame la muerte, a mí primero un adiós me darás, adiós postrero y una santa oración. Sigamos, pues, del porvenir la noche, llevados por el rápido presente, sin ver jamás, jamás en nuestra frente la mancha de un borrón, que así los lirios de la vida crecen, sin que el tiempo les robe su fragancia. Juventud y vejez son siempre infancia para el que adora a Dios. Juventud y vejez son siempre infancia para el que adora a Dios. El lorito de mi selva. Bello lorito, que tu nido tienes allá en el hueco de mi vieja palma, antes que salga la rosada aurora, rompe el espacio con tus verdes alas. Ay, aunque dejes a tus dulces hijos y aunque abandones tu querida patria, vuela, lorito, a visitar la cuna de mi Natalia. Yo iré de tarde a tu silvestre nido, y allí sentado entre las verdes ramas a tus polluelos les daré alimento y blando musgo tenderé en su cama, mientras que tú, como la rauda flecha, vuelas, lorito, a visitar la cuna de mi Natalia. Si acaso llegas cuando esté dormida, bate sobre ella tus brillantes alas, que la inocencia se despierta siempre con el susurro de las frescas auras. Cuando la mires, cuando ya sus ojos, cual frescos lirios, a la luz entreabra, dile, lorito, que la adoro y quiero con toda mi alma. Dile que la amo como en noche oscura ama el marino la desierta playa, como ama el rico su tesoro oculto, como ama el pobre de su choza el agua, que de mi vida en el marchito tronco ella, cual hiedra, vivirá enredada, y que por eso la idolatro y quiero con toda mi alma. Dile que tengo en mi preciosa selva lindas palomas que de noche cantan, flores que nacen entre el blando musgo, nidos que cuelgan de las verdes ramas, que así se aviva entre las altas rocas el fuego oculto de mi joven alma, que de mi selva los perfumes todos son de Natalia. Mi Dios, buen Dios, a la graciosa niña que hoy de la vida en el océano se halla, oh, no permitas que feroz tormenta rompa la nave donde va embarcada. Oh, no permitas que esa flor del cielo, sin yo admirarla, la deshoje el aura. Llévame pronto a donde está esa virgen de mi esperanza. Yo quiero guiarla en la espantosa noche de este desierto de la vida amarga, porque ella es hija de una madre que amo y el retoño de un árbol de mi casa. Es la tercera flor que mis amigos han agregado a su nupcial guirnalda, y yo esas flores las adoro y quiero como si fueran del jardín de mi alma. Epifanio Mejía, dedicada esta poesía a Natalia Mejía, hija de Forti, su tío, nacida el 1 de octubre del año de 1859. Habíamos hablado de cómo en el álbum las mujeres guardaban en el álbum los versos que los poetas les escribían. Y era como usual aquellos libros, aquellos cuadernos que conservaban flores guardadas, flores preservadas y poemas, como este, en el álbum. Como nace prendida de una piedra la hermosa flor de la silvestre hiedra, escondida en la mustia soledad, así yo dejo en tu álbum estampada, como huérfana, oculta y olvidada, la tristísima flor de mi amistad. Hoy no le pidas a mi lira un canto, que ella empapada está en amargo llanto y cubierta de luto y lobreguez. Si te dejo esta página escondida, es porque el luto de mi triste vida vive siempre a la sombra de un ciprés. Y este poema se llama Es una canción, completada de memoria por las hijas del poeta. Cuando el alba derrama sus perlas en las hojas de un virgen botón, cuando el sol con su lluvia de oro ilumina del campo el verdor,
Yo concentro mis dulces ensueños y olvidando mi triste pesar, me retiro a los bosques sombríos a llorar mi infeliz soledad. Cuando estoy recostado en un árbol y tu imagen se acerca hasta mí, cuando miro que ausentes estamos, yo recuerdo que soy infeliz y derramo mis lágrimas tiernas del dolor en la copa glacial y me alejo a los bosques sombríos a llorar mi infeliz soledad. Tienen tus ojos un raro encanto, tus ojos tristes como de niño, que no han sentido ningún cariño, tus ojos dulces como de santo. Tienen tus ojos un raro encanto, tus ojos tristes como de niño, que no han sentido ningún cariño, tus ojos dulces como de santo. Mirando siempre tus tristes ojos, ojos que tienen sabor de llanto. Epitafio a la memoria de Francisco de Paula Mejía. De una rosa cubierta de botones, un pequeño botón se desprendió. Sus pétalos quedaron en la tierra, sus perfumes el céfiro llevó. Esa es la historia de tu vida, oh niño. Te caíste del árbol que te crió. Tu cuerpo es nada ya. Tu alma era un ángel y el ángel con los ángeles voló. Serenata a mi amigo don Julio Ferrer en la noche de sus bodas, 1868. Dulce noche de amor, noche serena, vuestros pálidos astros encended. Hay dos ojos que brillan con tristeza. Alumbrad, alumbrad, los quiero ver. Apoyada en mi brazo, amada mía, al campo del amor vas a seguir. Flores, flores, guardad vuestras espinas y aromas en los vientos esparcid. Dulce noche de amor, noche serena, vuestros pálidos astros apagad. Hay dos ojos que brillan con terneza, a la luz o a la sombra los sé amar. Apoyada en tu brazo, amado mío, al campo del amor voy a seguir. Oh rosales, guardad vuestras espinas y aromas en los vientos esparcid. Leíamos este poema y estábamos recordando el Cantar de los Cantares. Qué hermosísimo poema. Antes de finalizar nuestro programa, algunas estrofas de Las hojas de mi selva.
Espinosa y Bedoya las cantarán para nosotros. La letra de Epifanio Mejía Quijano, la música de Manuel Ruiz Blumen. Las hojas de mi selva son amarillas y verdes y rosadas. Qué hojas tan lindas, querida esposa, ¿quieres que te haga un lecho de aquellas hojas? De bejucos y musgos y batatillas formaremos la cuna de nuestra Emilia, cunita humilde, remecida a 2 manos al aire libre. De palmera en palmera las mirlas cantan, los arroyos murmuran entre las gramas. Dulce hija mía, duerme siempre al concierto de aguas y mirlas. Gallinetas reales de canto dulce guardan en la hojarasca huevos azules, perlas del bosque que lleva a sus altares la gente pobre. Los altivos monarcas en sus palacios con diamantes adornan los mismos cuadros. Hija, sé libre, busca siempre la choza del más humilde. En mi selva penetran del sol los rayos, mariposas azules pasan volando. Sobre sus alas brilla el blanco rocío de la mañana. 7 cueros, uvitos y miles flores de botones y flores visten sus copos. De ramo en ramo los cupidos del aire vuelan libando. Por angostos caminos de tierra y hojas pasan negras hormigas una tras otra. Para sus casas llevan verdes hojitas en sus espaldas. Hija, sé libre, busca siempre la choza del más humilde. Las hojas de mi selva son amarillas y verdes y rosadas. Qué hojas tan lindas. Las hojas de mi selva, Espinosa y Bedoya. Las hojas de mi selva son amarillas, verdes rosadas. Qué hojas tan lindas, querida niña. ¿Quieres que te haga un nido de aquellas hojas? Las hojas de mi selva son amarillas, verdes rosadas. Qué hojas tan lindas, querida niña. ¿Quieres que te haga un nido de aquellas hojas? Selva penetran del sol los rayos, mariposas azules pasan volando sobre sus alas, llevan siempre el rocío de las mañanas. Angostos caminos de tierra y hojas, pasan negras hormigas unas tras otras para sus casas. Llevan verdes hojitas en sus espaldas. Altivos monarcas en sus palacios con diamantes adornan sus lindos cuadros. Niña, sé libre, busca siempre la choza del más humilde.